Flipper jualan di sekolahnya Kaka Maura. Hai warga, mari iko beta pung keseruan mau jualan di sekolahnya Kaka Maura, guys. Ini sekitar jam 7, beta buka paket, kemarin datang. Beta pesan jam tangan, guys. Ini jam tangan yang beta ready-kan murah-murah, dari start harga tuh dari 25.000 sampai 40.000, guys. Kalau yang ini model terbaru, jam tangan serut, guys. Dan ini lanjut, tunggu angkot di depan bandara Pattimura Ambon. Dan pagi ini Kaka Maura happy pergi sekolah, guys. Bukan sihir, bukan sulap, katong su ada di sekolah. Video ini diambil hari Jumat kemarin. Kalau hari Jumat biasanya anak-anak ikut senam pagi, guys. Kan Kaka Maura di sini juga ikut senam dan beta tuh ikut senam juga, soalnya Kaka Maura seng mau jauh dari beta. Oke, guys, setelah senam dan lanjut di inti video, yaitu promosi beta pung jam tangan. Di sini ibu-ibu sudah mulai pilih, guys, dan katong mau lanjut makan mie Jawa yang dibawa dibuatkan langsung oleh Mama Atta, bestie aku, guys. Seperti biasa, ini beta pung teman-teman nongkrong, tunggu Kaka Maura pulang dan beta mulai promosikan. Alhamdulillah sudah laris lagi dan beta mau lanjut makan mie Jawa ini, guys. Dan ini beta pung teman-teman sudah pada beli jam tangan. Di sini semua pada beli jam tangan serut karena memang lagi viral, guys. Oke, guys, pada menunggu, tiba-tiba bapak tentara sudah tiba di sekolah karena mau kasih arahan ke anak-anak dan yel-yel dari Pak Tentara untuk anak-anak, guys. Dan Kaka Maura pasti happy tuh, lihat dia tertawa gembira. Bukan anak-anak yang happy, tapi kita juga orang tua happy karena ikut terhibur sama bapak tentara yang kasih yel-yel. Selanjutnya, ini ibu-ibu juga pada baru datang, jadi beta langsung promosi dan dong pada beli, guys. Terima kasih, teman-temanku. Laris manis. Oke, guys, itu saja. Bye-bye.